Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Aku adalah pihak yang paling tidak memerlukan persekutuan." Kata Allah, aku paling tak suka disekutukan, atau dalam istilah kita, aku paling tak suka dimadu. Tahu tuan-tuan madu? Apa tanda madu yang paling original? Lah banyak orang sebutlah. Aku paling tak suka dimadu, diduakan. Siapa yang melakukan sesuatu amalan lalu dia menyekutukan aku dengan yang lain padanya, ada orang beramal, dia nak harapkan pahala dari Allah juga pujian manusia, kata Allah, aku akan meninggalkan dirinya dan persekutuan tu. Saya akan katakan, Allah akan katakan, you nak dapat pahala minta sama manusia tu. Allah tak akan bagi pahala. Allah tak suka diduakan, tuan-tuan. Jadi kalau ada orang yang menduakan Allah, Allah akan tinggalkan perkara tersebut. Allah tak perlu cakap. Sebab Allah maha besar, Allah maha kaya, tadi kita cakap kan. Allah maha hebat. Kita nak amalan kita diterima, kena ikut aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti di akhirat, tuan-tuan, disebutkan dalam hadis riwayat Muslim, ada 3 orang manusia yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah orang kaya. Apabila dibangkitkan, lalu kemudian Allah tanya, aku telah buat engkau menjadi orang yang kaya di dunia. Kereta bersepahlah tu, rumah pun sangat luas. Apa yang engkau minta aku bagi. Soalan sekarang, apa yang telah engkau buat untuk aku? Apa yang engkau buat untuk bersyukur kepadaku? Orang tu menjawab, ya Allah, saya ni hari-hari bersedekah, hari-hari bantu orang susah. Tengoklah berapa banyak yang telah saya sumbangkan untuk mereka. Kata Allah Subhanahu wa taala, kazabta, dusta awak ni. Kenapa dusta? Awak dulu bersedekah bukan untuk aku, engkau bersedekah untuk dipuji orang ramai, ya kan? Nah, sekarang minta sama orang ramai pahala tu, kemudian dilemparkan ke dalam neraka. Ada lagi orang yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang berjihad di jalan Allah. Allah katakan, apa yang telah engkau buat untuk aku? Dia cakap, aku telah berjihad ya Allah. Tengoklah sampai mati, berjuang gugur saya di medan perang. Ini untuk engkau lah Allah. Kata Allah, kazabta, awak dusta. Awak ni berjuang bukan untuk aku, tapi agar dikata pahlawan, agar dikata pemberani, ya kan? Nah, sekarang masuk neraka sana. Ada lagi orang yang diberikan ilmu, lalu Allah katakan, apa yang telah engkau buat dengan ilmu tersebut? Dia katakan, saya telah hari-hari berbuat daurah ya Allah. Tak ada kena-mengena dengan hidup mati, tuan-tuan. Hari-hari buat kelas pengajian. Itu semua untuk engkau ya Allah. Allah katakan, kazabta, awak dusta. Awak buat pengajian, awak buat kelas ni sebenarnya agar dikata fulan alim, si fulan pakar dalam hadis lah, si fulan hebatlah, banyak video di YouTube tu bukan untuk dakwah, tapi agar orang tertarik mengaji kepada dia, banyak jemputan dan lain sebagainya, ya kan? Masuk neraka semua. Tak ada yang kena mengena dengan hidup dan mati, tuan-tuan. Saya sebut hadis saja. Hadis tak sebut YouTube, by the way. Nah, poinnya, tuan-tuan, Allah hanya terima yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Cara kita untuk mengikhlaskan diri untuk Allah macam mana? Kita kena sadar siapa diri kita. Sedar diri kita. Ada seorang laki-laki, tuan-tuan, suatu ketika melihat Bishr. Ada seorang ulama dulu besar, nama dia Bishr bin Haris Al-Hafi, terkenal rajin ibadah di Baghdad. Satu ketika dia solat di masjid, panjang solat dia, tuan-tuan. Dia kalau solat tak macam kita ekspres kan, kalau dia panjang, lama solat. Ada orang perhatikan dari jauh, kagum dia dengan solatnya Bishr ni. Bishr pun perasan ada orang tengah perhatikan dia. Lalu dia selepas solat, dia panggil orang tersebut. Awak tadi perhatikan solat saya ke? Iya. Awak kagum ke dengan solat saya yang panjang ni? Cakap, iya. Jangan kagum. Dia cakap, dulu iblis lebih banyak ibadah daripada saya, tapi akhirnya dia menjadi musuh Allah. Betul, tuan-tuan. Kadang ibadah kita banyak, jangan ingat akhirnya kita confirm surga. Tak. Akhir nanti yang menentukan perkara tersebut. Kita kena tahu diri bahwa kita ni beribadah
Ibadah kita alhamdulillah karena rahmat daripada Allah, karena taufik daripada Allah, itu pun belum tentu Allah terima. Kenapalah kita bangga sangat, ya kan? Kenapalah kita nak pujian orang sangat? Kita hanya harapkan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ke-16, ke-17.